tú don bricfásta? Ov. Cé bhéh cosatáid dú an ala? Cara. Céin crochatáir líród pella? Diamond. Céin dátáir banana? Oh, Roshta. Céin tanbhí a dir woof? Cot. Cóhfuil ciarí? It's a huskart. It's a tuskart. Céin dátáir a ráiste? Bon. Céin tanamatáir do Scoil? Scoil Múinteoir. Ca anamní bí atá ráiste? Úl. Cóhfuil coní ar conín? Imaheach. Céir de current tú ar pasta? Oh, Rud Bon. Anamní dá a bháin ar bhrat na hÉireann? Corcra. Céad é an condé is mó an éireann? Condi Corkig. Céin ihar a hagan tar éis car? Shay. Céin dát ar an mala taobh hirdím? Jarg. Céin a dhéanaan moc? Moo. Céin spórta imríonn tú le cumán? Pel. Agus sin an tam! Múinteoir Peter! Céir the ceaptú faoi sin, bhfuil rudidir bim mar sin déanta agus riomh seo? Dear. No, bhí sé gasta. Agus a bhfuil tú a géirí aon rud mar sin a dhéanamh riomh arís. Bhfuil mé trí so genméis sin a dhéanamh leis na daltaí ó éigen. Béir, báí sí tanna bus. Is féidir le marrálaat go bhfuil an múinteoir atá ag bór chlór na ginnearí tá sé faointe dhéag ag an múinteoir sin. Cé bhéad puinte fuair tú an gapan tú múinteoir Peter? Níra mé choirí go Peter dóíag níos agam, dóíag. Well, tá ag fannacht ar a scór ó Cuir Cúla4 an féidir libh an scór a dhéabhnú dom leverdul. Múinteoir Peter, Scoil Bhríde, Baile átha clia is féidir le marrá go bhfuir tú chuig faointe dhéag! Super. Chuig faointe dhéag! Rockam with trastanis go chlór na ginnearí inis. Tá cinál mí áirt go dosaíonn de anam le pí, bei tú beagganí níos fuide síos an lista, but bei mar an anthú a chléimhnú is teach tá múinteoir amháin, múinteoir Adam, bhóscoil i limnach le 6 faointe dhéag agus tá cúpla múinteoir an sin le 5 faointe dhéag. Tá mbeidh chun a chléimhnú isteach an seo. Ach an bhfuil tú sásta leis an scóir sin? Anna sásta, because nuair hagann na ceiste go gasta sin, tá sí deachraí de ragart. Well, bhí tú gasta, bhí tú ag freagart go gasta, sin díra go bhí wen. Múinteoir Peter, Scoil Bhríde, Baile átha clia, gur míle mágad 5 faointe dhéag có Gordagas! Slán! Slán!